الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. من يهده الله فلا مضل له، محمدا عبده ورسوله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. اللهم سلم على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. فيا عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله، فقد فاز المتقون. فقد قال الله تعالى في القرآن العظيم، وهو أصدق القائلين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. صدق الله العظيم. Sidang jamaah Jumat yang insya Allah senantiasa akan mendapatkan keberkahan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di siang hari ini, tiada kata yang paling pantas kita ucapkan selain hanya puji dan rasa syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karaeng Ia ansareaki ri simajaina nikanaya nikmat pakkamase. Tuhan yang senantiasa memberikan, melimpahkan, dan mencurahkan rahmat dan rahimnya kepada kita semua. Karaeng Ia ansareaki nikmat majai ri tanikulleang nirekeng-rekeng. Baji' ri nikanaya nikmat kesehatan yareka kacenggerang, nikmat kalonggangang, nikmat umuru' mala'bu, la'bi-la'bi paya nikanaya pakkamase yareka nikmat pappinyamang tappa' siagang malla' mange ri Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Yang tentunya persoalan ketakwaan ini se're to nikmat pakkamase battu ri Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Persoalan takwa ini senantiasa ditekankan oleh Islam. Senantiasa natekankanki agamata, napauang maki ha'deseka, napaingakkang maki kuranganga. Islam telah mengingatkan kepada kita bahwasanya persoalan takwa iami antu bokong sibaji'-baji'naya se'rea bokong. Napau agamata bahwa appakajaiko bokong ke'nang, nasibaji'-baji'na se'rea bokong iami antu bokong takwa. Apa itu takwa? Takwa berarti anggaukang papparenta, alliliang pappisangka. Yareka masahoroki napau tu panritata, tau toata ri je'ne' ponto. Takwa berarti malla' sitojeng-tojennaya malla' mange ri Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Tentu persoalan takwa ini setiap hari Jumat nipaingakkangki. Nasaba' ki'jari rokkongi ri kato'baya untu' senantiasa sipakainga' mange ri nikanaya persoalan takwa. Saba' anne takwaya sibaji'-baji'naya se'rea bokong, sanrapang jaki la'lette' iami antu lette' kampong, dari kampung dunia menuju ke kampung akhirat, berarti punna lette' kampongki, sadiai bokong erang-eranta, lakieranga andallekang mange ri kampong beru lakimangeia. Salawat serta salam kepada junjungan kita Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai uswatun hasanah, a'jari conto pappijo'jo' pamminawangang mae ri katte ngaseng. Untu' kipinawang ri sorong-sorong caritanna, soe-soena limanna, angka-angka bangkenna, yareka ampe-ampe kedona. Nakana tau toata, "Na'bita nipa'jari carammeng tamareppe', nipa'jari tinrang tamattepo', nipa'jari picuru tamalempe' ri picurua." Oleh sebab itu, mudah-mudahan ikatte ngaseng niakki senantiasa konsisten, istiqomah, yareka to'do' puli, nita'gala' to'do' pulia, to'do' puli pamminawanganga mange ri Na'bita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sehingga insya Allah di akhirat kelak niakki bersama-sama Na'bita Muhammad sallallahu alaihi wasallam memasuki surgana Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Sidang jamaah Jumat yang insya Allah akan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Masih hangat sampai sekarang iami antu diperbincangkan yareka pappakainga' mae ri katte ngaseng tentang maulid, yareka iami antu niperingati nipau'rangiangki ammotere' ri passala'na nikanaya allo kalassukanna Na'bita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ri nia'na nipaingakkangki iami antu tentang allo kalassukanna Na'bita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, berarti se're tongi termasu' nia' cinta yareka pangngai mange ri Na'bita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tentu ada hal yang seharusnya saya ingatkan, iami antu persoalan-persoalan ini. Jangan sampai sebatas iami antu pangngainta mange ri Na'bita, hanya sekedar iami antu nipakainga'ji bawang. Hanya sekedar nilakukang iami antu amma'uduka sebagai bukti cinta pangngainta mange ri Na'bita, ternyata le'baki tau amma'udu nikaluppai tommi iami antu persoalan-persoalan sunnahna Na'bita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi termasuk juga wujud pangngai mange ri Na'bita punna niaki kilakukang ma'uduka, sebab kise're sarea. Untuk senantiasa kiu'rangi pole motere' Na'bita. Tetapi jangan hanya sekedar anneji ma'uduka iye kiu'rangi, nakikaluppai sunna'na Na'bita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Persoalan ma'uduka iami antu adalah sallomi matenna Na'bita Muhammad sallallahu alaihi wasallam nanampa nilaksanakan ammotere'. Parallu, kenapa parallu? Nasaba' kise're wattu, le'baki injo ri wattua, lamate iami antu ri se'rea tu makkampong agamaya, agama Islam. Sehingga dilakukan yang namanya sayembara. Anne nikanaya sayembara ye pertandingan. Sanrapangji kapang punna anne nilakukangi MTQ, pertandingan. Jari anne MTQ ya baji' tongi nilakukan. Sebab kenapa? Mengingatkan kembali kecintaan terhadap tau nangaia ammaca misalna Kurang atau orang Islam agar hidupki attallasaki motere' persoalan pangngainna mange ri nikanaya Kurangang. Jadi anne sejarahna nilakukan sayembara pada waktu itu, perlombaan. Maka datanglah iami antu dari kampung Barazanji, Ja'far Al-Barazanji. Jari ngapa nanikana Ja'far Al-Barazanji? Saba' ki anne Ja'far ri wattunna nilakukan sayembara pertandingan, anne Ja'far paling baji' karanganna, paling baji' bate pare'na, battu ri kampung Al-Barazanji. Makana anjo sumpade anu nibacaya punna ma'udukki, nikanai Kitab Al-Barazanji, saba' kitu battu ri kampung Al-Barazanji ampareki anjo sumpade. Apa isina iami antu napareka Ja'far Al-Barazanji? Ternyata mulai iami antu nitiananganna Na'bita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sa'genna nilassukang pole, sa'genna tumbu dewasa, niangkatki anjari rasul, nabi dan rasul, sa'genna pole mate. Iami anne nanialle iami antu karanganna Ja'far Al-Barazanji, sebab ia paling pore karanganna. Sebab dia berbicara tentang sejarahna Na'bita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jari antu Barazanjia tania i dongeng. Tapi memang betul-betul sejarah yang pernah terjadi di zaman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saba' kanjo ri wattua kamma lamatemi Islamnga, tenamo niangngisseng Islamnga, maka dilakukan sayembara perlombaan supaya attallasaki ammotere' tentang kecintaannya penduduk pada waktu itu terhadap mange ri agama Islam. Tentu sa'ge banyak pappilajarang, sa'ge loe pappilajarang nasareangki riolo tau toata. Jari anne mauduka tena naassala' nilakukannya. Tetapi ada beberapa hikmah pappilajarang seharusna kulle nialle. Sebab kita toata memang terkadang andidiki secara halus perlu dimaknai. Misal, tau toata napacinikiang maki punna mauduki, apa biasa nabonei? Baku yareka tepa-tepa. Niboneimi anjo naung songkolo', jangang yareka bayao jangang umpamanya. Ternyata apa ma'nana natepa-tepa nibonei? Anne bakuka yareka tepa-tepaka anu hasil anyaman yareka le'ba' nianang battu ri raung talaka. Anne raung talaka apa ternyata pappilajarang akkulle nialle? Oh, ternyata raung talaka raunna akkulle nipare' baku. Misalna nipakei punna paberekki, lompo matu-matunna. Nipake punna mi'bikiki ba'do, sa'ge jai matu-matunna. Anne raung talaka. Akkulle niapara' punna nianangi a'jari tappere' umpamana. Betapa bagusna, loena manfaatna iami antu sumpade iami antu raung talaka. Kemudian palapanna akkulle iami antu kipare' lembarang, akkulle kipare' pagar yareka pangngala'. Poko'na anne talaka sa'ge jai matu-matunna. Batanna akkulle iami antu kipaung a'baung balla', misalna kipa'jari rauang, kipa'jari balo'-balo', misalna pammakuang papang dan sebagainya. Tentu tu'ranna baji'mi kissenna angngasseleki akkulle nipa'jari iami antu nipare' golla. Apapi kira-kira? Sa'ge jai matu-matunna. Dan ternyata pappilajarang akkullea nialle menjadi sebuah harapan. Ternyata anne Islamnga ye akkulle anjari iami antu kabajikang masuk di semua lini. Persoalan status sosial, Islam hadir di situ. Passiama amakkenta, naatoroki Islamnga. Jari anjo batang talaka ye, akkullei antama', yareka akkullei anjari kabajikang ri semua sektor. Bicara tau masalah pangngala', nia' to pammajikinna. Inne Islam a'bicarai taua nikanaya persoalan kata'ballang tau, passingai-ngaenta ri tau ta'balaka, nia' tongi Islamnga kanjo. A'bicarai taua nikanaya persoalan sedekah, Islam telah mengatur semua itu. A'bicarai taua nikanaya persoalan jual beli, Islam hadir di situ, telah mengatur. Berarti Islam hadir di mana-mana. Innemi pappilajarang napacinikiangki tau toata ri ma'udu'na. Kemudian yang berikutnya, ternyata nia' songkolo'. Anne songkoloka masahoroki kicini' ruang rupai. Nia' songkolo' parepunu' le'leng, nia' ternyata songkolo' parepunu' kebo'. Tentu ada falsafah, nia' pappilajarang akkulle nialle. Kenapa mesti nia' songkolo' le'leng? Warnanya hitam, warnanya gelap, yareka sassang. Ternyata riolo ye Islamnga le'baki sassang. Termasuk ri wattunna zaman kafir Quraisy. Ri wattunna iami antu tenapa nabattu agama Islamnga, hampir semua orang hatinya pun gelap, sassangi atinna. Poko'na inai-nai tau kalumanynyang pada waktu itu ia pore. Inai-nai kassa', inai-nai rewa pada waktu itu, maka ia anjari tau heba'. Sala sike'de' bainenna pole taua naalleangi punna ia rewa pada waktu itu. Sebab gelap dia punya hati. Sassangi iami antu agama Islamnga pada waktu itu, bahkan iami antu lassu'mi pole Na'bita. Niangkatmi pole anjari nabi dan rasul, masih gelap pada waktu itu Islam. Jadi tidak serta-merta nitarimai apa ia naeranga Na'bita pada waktu itu. Masih gelap Islam pada waktu itu. Makanya dikatakan kaum jahiliyah, artinya bodoh. Dongoki pada waktu itu taua. Sassangi iami antu pikkiranna, tenapa nasingara'. Kemudian, nia' to nikana pappilajarang nasareangki iami antu tau toata, nia' to songkolo' kebo'. Ternyata setelah berhasilki Na'bita mendakwakan persoalan Islam, sumpae duniana masyarakat kaum kafir Quraisy pada waktu itu yang gelap, akkullemi anjari singara' ammotere'. Makana biasa napau iami antu tuccaramaya, Na'bi ia angngerangki battu ri sassang makkapuka, nanaantarakki mange ri singara' malanynyinga. Berarti luar biasa didikan pappilajarang nasareangki tau toata, ri ma'udu'na nia' songkolo' parepunu' le'leng, yang kita kenal sassangi warnana, nia' todo songkolo' parepunu' kebo', iami antu singaraki warnana. Ini yang perlu kita ingat. Kemudian yang berikutnya, ternyata punna ma'udukki biasa iami antu nia' jangang, umpamana. Angngapa natania misalna bembe? Yareka katte iami antu ri Jeneponto sangat dikenal iami antu loa jaranna. Angngapa natania daging jarang, misalna pakkambuna songkoloa? Ternyata anne janganga ye, ada iami antu hikmana yareka nyambung dengan persoalan-persoalan kaitan Islam, agamata. Nampai ternyata iami antu janganga tette' 12 yareka tette' 1 ambaummi nai' akkapa-kapa, natimpa-timpa iami antu, napake attimpa ka'nyi'na. Nasare maki alarm, nasare maki pappakainga', naronrong maki angkana reppese'mi iami antu waktu passambayang tahajjuka, passambayangang tahajjuka. Setelah tette' 3 terkadang memang ambangi pole nai' attempa-tempa, wattunnami naronromi iami antu karaenna yang dalam artiang inai amparakai patanna balla', punna patanna balla', ambangung mako nai' sambayang. Sambayang tahajud. Lewat daripada itu ternyata reppeseki pole wattu subuh, ambangung kinja nai' attempa-tempa, naronrong maki, nampa niaki tingkoko, narapi'mi wattu subuh. Iami anne tau toata nasareki pappilajarang, angngapa punna ma'udukki nabonena songkoloka yareka pakkambuna jangang. Terkadang biasa tongi napa'jari iami antu nasare pa'belo-belo iami antu bayao jangang, nampa niwarnai warna mera. Apa kira-kira maknana pappilajarang? Ternyata naniwarnai bayaoa se're pappakainga' iami antu pakkio'na Na'bita mange ri bainenna, iami antu Humaira, yareka wahai istriku yang kemerah-merahan pipinya. Pakkio' mabaji' nasareangi bainenna. Kemudian biasa naaparaki tau toata iami antu songkoloka, iami antu raung unti'. Ngapa natea raung taipa misalnya? Yareka raung nangka umpamanya. Yareka muda-mudamo saya yang bisa kita dapatkan. Katakanlah misalnya raung bunga-bunga, kenapa na tidak itu? Raung pandang supaya bauki rasanna. Ternyata nia' pappilajarang nasareangki tau toata angkanaya anjo untia ye raung lokaya, areka anne poko' lokaya, tena memang mento naero' mate sebelum tenanapa nalahirkangi, nalaksukangi iami antu generasi baru sebagai generasi pelanjut. Pappilajarang nasareangki bahwa teaki niakki mate ikatte tau toaya. Punna seumpama le'ba' maki berkeluarga, sebelum tenanapa kiyaking angkanaya punna mateki salla' nia'mo bibik kubokoi, lampakatallasaki iami anne agamaya ri kamponta misalnya. Oleh sebab itu biasa kita dihimbau, sekolahkan anak-anak kita, misalnya di sekolah agama. Kalaupun tidak sekolah, iami antu di sekolah agama, paling tidak kita mendidik anak kita dengan pendidikan-pendidikan agama. Kipasaile anatta baji'-baji', agar supaya punna niakki salla' mate, nia' anatta iami antu anteruskangi apa yang menjadi agama kita di kampung kita. Kipapparatikan sai iami antu untia. Tenapa terkadang antu untia, tenapa nappasulu' bua. Terkadang limang poko'mi cu'la'na ana'na. Pada saat misalna appassuluki bua, tattambai pole ana'na. Berarti ada generasi pelanjut. Iami anne pappilajarang nasareangki tau toata riolo marioloa punna niaki ma'udu, bahwasanya punna niakki salla' iami antu nia' anditta, bija pammanakanta, nia' kamanakanta, nia' anatta. Bare' kulleki asala' kalenta angkanaya punna niaka salla' narapiki ero' kalompoanna Karaeng Allata'ala, tenamo kusia-sia le'ba' tallasa' ri tompo'na linoa, nasaba' kinia'mo anakku, nia'mo kamanakangku, nia'mo andikku, lanjari generasi pelanjut. Sidang jamaah Jumat yang insya Allah akan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tentu persoalan maulid ini, punna tena pale ri kemampuanta, tena tonja nakkulle iami antu nipaksakan. Sebab boleh jadi anne maulidka iami antu akkulleki anggappa se're pahala, bahkan akkulle tongki anggappa dosa. Kenapa bisa mendapatkan dosa iami antu persoalan maulidka? Seumpama, punna nia' maki dalam keadaan memboros, ye. Nasaba' kinakana iami antu agamata, "Innal mubazzirina kanu ikhwana syaiton." Sitojeng-tojenna tau boroska, tau mela'-melaka, niaki sa'ribattang, niaki assiana iami antu setanga. Nia' makintu dalam keadaan boros, misalna, punna tenaki pertimbangkangi baji'-baji', karena seharusna sikamma jinne kusongkolo', naniaki la'busu' baji'-baji', naniaki kupassidakka baji'-baji', anggappa ngasemmi siratanga lakusidakkai. Tetapi punna songkolo' mange injo nai, karena erottaji nikua misalna, le'baki tau amma'udu, tappela'-pela'mi injo mange apa dan sebagainya, barimi baria, basami basaya umpamanya. Ini kan melahirkan juga anggap kulle tonjaki anggappa dosa. Yareka katakanlah misalna pada saat nibaca barasanjia, disebut namanya Nabi Muhammad, lompoangangi caritanta umpamana. Sebab agama telah mengingatkan kita, napau iami antu agamata, napau Nabita. Inai-nai allangngereki iami antu yareka sikikki-kikkiri'na se'rea rupa tau, punna niaki nalangngere' nisa'bu arengku, natena nassalawa' mae ri nakke. Ya. Jari anne mauluka kulle nggappa pahala, kulle tongi iami antu nggappa taua dosa. Tentu, boleh jadi pada waktu yang berlalu tenapa kipahami. Tetapi melalui kesempatan ini dengan ilmu, kapasitas ilmu sedikit yang saya ketahui, kupaingakki mae ri katte ngaseng, punna niaki nibaca barasanjia, kipippina'naki iami antu pada saat nisa'buki arenna Na'bita, naniakki salawa' mange ri ia. Na inai-naina tau assalawa' sikali mange ri Na'bita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka insya Allah niaki nisalawakki yareka nisare pappidalle ataupun barakka' pissampulo battu ri Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Dan semoga katte ngaseng anne melalui maulid yang senantiasa kita lakukan, niaki senantiasa lahir yareka niaki senantiasa tatti'la' ri atinta persoalan pangngai yareka wujud kecintaan kita kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sa'genna niakki narapiki ero' kalumpuanna Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, ya rabbal alamin. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim, wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wal dzikril hakim, wa taqabbal minni wa minkum tilawatahu innahu huwas sami'u wal ghafurur rahim. الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. فيا أيها الناس، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. فقال تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، والحمد لله رب العالمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات ويا قاضي الحاجات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. أقيموا الصلاة.